właściwie po pierwsze dzisiejszy koncert dedykuję świętej pamięci Januszowi Kotarbie i reszcie jego wspaniałej rodziny, Gosi Kotarbinie, tudzież Kotarbientom. Co przypomnę przy piosence, która narodziła się właśnie dzięki ich mieszkaniu. Ale przypominam Gosię Kotarbinę dlatego, że no, było to dawno, w latach 90. Ale przypominam się pewna rzecz taka nieustająca. Mianowicie jadąc do Wrocławia w tym tygodniu, w niedzielę, nasz pociąg spóźnił się 130 minut. A ten, którym przyjechała moja córka, na którą czekaliśmy w Poznaniu, 140 minut. I to chyba nie był wyjątek. Tak myślę, że co prawda nie było takiego odoru, to zależy od wagonu pewnie, ale pewne elementy tradycji jednak się utrzymują. Natomiast druga anegdota to właśnie Gosi Kotarbiny, która napisała mi kiedyś dawno, tak leżałem w szpitalu i ona mi napisała taką szczerą opowieść o tym, czego oczekiwała od wskrzeszonej Rzeczpospolitej. Mówiła tak, kiedyś myślałam, że ja to doczekam końca remontu dworca kolejowego w Krakowie, a moje dzieci upadku komuny. Stało się odwrotnie. Domek malutki z wyliniałym frontem. Urząd kwaterunkowy patrzy na niego ukosem, ale urząd i bloki zostały tam za horyzontem, a ty siadasz przy stole dziadkowym i chłoniesz okiem, uchem i nosem, bo dziadek wrócił z ogrodu i myje ręce w misce, a przyniósł szczypiorek i pomidory i sałatę i zaraz pojedzie rowerem na pole, tylko wypije herbatę. A ty słuchasz i słuchasz o bolszewickiej wojnie i o 16 i o delegaturze tajnej i napawasz się faktem, że historia daleko, daleko i że na wsi spokojnie, spokojnie i zwyczajnie, zwyczajnie i że tylko to grało echo, a tymczasem bynajmniej, bynajmniej, bynajmniej. Niedaleczko, malutkie jest miasteczko, o, powój pesz i mlecz. W miasteczku przy ryneczku jest domek w ogródeczku, o, niepodobna rzecz. Za domkiem jest sielanka, stoliczek i altanka, o, powój pesz i mlecz. Na stole w tej altance jest kawa w filiżance, o, niepodobna rzecz. Woń mocną kawaroni, a filiżanka w dłoni, o, powój pesz i mlecz. Woń wonna jest ogromnie, a dłoń należy do mnie, o, niepodobna rzecz. Za kawy wzrok ciekawy się w porzeczkowe trawy, o, powój pesz i mlecz. Ożywa gęstwa pusta, bez interwencji Prusta, o, niepodobna rzecz. Bo porzeczkowa puszcza jeziora blask przepuszcza, o, powój pesz i mlecz. Od blasku zmrużam oczy, a tutaj dziadek kroczy, o, niepodobna rzecz. Porzeczek zrasza krzaczki z blaszanej polewaczki, o, powój pesz i mlecz. I żąda, by bez sprzeczki zaprawić te porzeczki, o, niepodobna rzecz. Kapelusz ma słomiany i jest nieprzejednany, o, powój pesz i mlecz. Bo spoza liścia babki wyczuwa wzrok prababki, o, niepodobna rzecz. Na kocu pośród pnączy prababka kawę sączy, o, powój pesz i mlecz. Zerkając podejrzliwie ku porzeczkowej niwie, o, niepodobna rzecz. Prastryją wprawił w drżączkę, bo zgubił tu obrączkę, o, powój pesz i mlecz. Aż po stuletnich sprzeczkach znalazła się w porzeczkach, o, niepodobna rzecz. Tym więc wzrok w porzeczki wpijam i kawy łyk wypijam, o, powój pesz i mlecz. Od
blasku zmrużam oko, a resztę mam głęboko. O, niepodobna rzecz. Tymczasem blask na wodzie ożywa o zachodzie. O, powój pesz i mlecz. I jakby na umyślnie raz zgaśnie, raz zabłyśnie.